Les rires de la nuit. La nuit était épaisse et muette, si ce n'est pour les murmures lointains de la forêt. Trois amis, Lucas, Sarah et Antoine, avaient planté leur tente dans une clairière isolée. L'air sentait la mousse humide et le bois pourri, mais ils étaient trop excités par leur aventure nocturne pour s'en inquiéter. Ce n'était pas la première fois qu'ils campaient, mais cette fois-ci, l'endroit semblait différent, plus oppressant. Lucas s'était moqué plutôt des rumeurs circulant dans la région, des histoires de campeurs disparus et de rires étranges qui flottaient dans la forêt au beau milieu de la nuit. Les gens inventent des histoires pour effrayer les gamins, avait-il dit, sûr de lui. Pourtant, même lui se sentait un peu mal à l'aise quand le crépuscule était tombé et qu'il s'était retrouvé entouré d'une obscurité totale. La première nuit fut tranquille. Ils parlèrent jusqu'à ce que leurs yeux se ferment, épuisés. Ce n'est que vers 3 heures du matin que Sarah entendit un son étrange. Un rire étouffé, comme s'il venait de derrière les arbres. Elle frissonna, essayant de se convaincre qu'il s'agissait de son imagination. Mais le rire se fit de plus en plus fort, et elle entendit des pas s'approcher. Au matin, Sarah osa en parler aux autres, mais Lucas rit de son récit, se moquant de sa peur. Un clown dans la forêt? Tu y crois vraiment? C'est comme si Pennywise sortait d'un film. Antoine, moins confiant, haussa les épaules, mais ne dit rien. Ils décidèrent d'explorer les alentours, pensant que cela les détendrait. Ils s'aventurèrent plus profondément dans la forêt, où les arbres semblaient se refermer comme des mains crochues au-dessus d'eux. Et là, au détour d'un sentier, ils trouvèrent quelque chose d'étrange. Une vieille caravane délabrée, ornée de dessins de clowns fanés par le temps. À l'intérieur, des miroirs brisés, des accessoires de jonglage et des chaussures de clown rouges, immenses, posées négligemment dans un coin. L'air se fit plus froid. Sans qu'il ne se l'explique, une sensation de malaise se propagea. Les trois amis décidèrent de retourner au campement, silencieux et tendus. Mais à la nuit tombée, le rire étrange résonna à nouveau, plus proche, plus aigu. Il semblait être partout autour d'eux. Et puis, il y eut un cri de Lucas. Sarah et Antoine se précipitèrent hors de leur tente, mais Lucas avait disparu. Juste ses empreintes dans la terre humide, menant vers les arbres sombres. Ils tentèrent de l'appeler, mais la seule réponse fut ce rire glacé, qui se rapprochait toujours un peu plus. Le rire semblait s'élever de la terre elle-même, comme un chuchotement moqueur venant de partout et de nulle part à la fois. Sarah et Antoine, paralysés par la peur, fixaient l'endroit où Lucas avait disparu dans les ombres de la forêt. « On doit partir d'ici », murmura Sarah, sa voix tremblant. Antoine hocha la tête, le regard fixe et le souffle court. Il agrippa une lampe torche d'une main tremblante, et ils avancèrent lentement, chacun cherchant des signes de Lucas, priant pour qu'il ne s'agisse que d'un mauvais rêve. Mais à chaque pas, la sensation d'être observé se faisait plus intense, comme si des yeux invisibles les suivaient depuis l'obscurité. Ils marchaient depuis à peine 10 minutes quand Sarah aperçut une silhouette entre les troncs d'arbres, juste devant eux. Elle éclaira la silhouette avec sa lampe, mais la lumière ne révélait qu'un visage blafard, tordu dans un sourire déformé, les traits du clown figés dans une expression de folie pure. Il portait un costume usé, sale et déchiré par endroits, et ses chaussures rouges luisaient dans l'obscurité comme des éclats de sang frais. « Antoine, cours !» Zrenia hurla Sarah, l'adrénaline lui faisant oublier son propre instinct de fuir seul. Ils s'élancèrent à travers la forêt, leurs pieds s'enfonçant dans la boue et les branches les écorchant, sans même jeter un coup d'œil en arrière. Mais le rire du clown, strident et insistant, résonnait toujours derrière eux, comme s'ils s'amusaient de leur panique. Ils coururent jusqu'à atteindre un vieux pont de bois qui enjambait une rivière sombre et profonde. Antoine s'arrêta, haletant, et regarda Sarah. « On est perdu !» Sarah secoua la tête. « Il faut juste trouver la route. Il faut sortir de cette forêt. » Mais lorsqu'ils firent demi-tour, le clown se tenait là, de l'autre côté du pont. Il ne bougeait pas, ses yeux sombres les fixaient, sans ciller, et son sourire semblait s'étirer de plus en plus, déformant son visage comme s'il n'avait plus de peau, plus de chair humaine. Puis il éclata de rire, un rire aigu et dément. Sarah recula, trébuchant sur le bord du pont, et Antoine tendit la main pour la rattraper. Mais le clown s'avança,
Ses pas lourds, résonnant contre le bois du pont, et avec un dernier cri de terreur, Sarah perdit l'équilibre, glissant dans les eaux froides et sombres en contrebas. Antoine se tourna vers le clown, pris au piège. Une panique brute le fit hurler et courir dans la forêt, aveuglé par la peur, ses pas résonnant dans l'obscurité. Il trébucha et s'effondra au sol, le souffle court, tandis que le rire du clown s'éloignait. Le jour se leva enfin, et Antoine, les mains tremblantes, émergea de la forêt seul. Il balbutia au premier secours, implorant leur aide, mais ni Lucas, ni Sarah ne furent jamais retrouvés. Certains habitants des environs parlèrent d'un clown fou, hantant ces bois depuis des années, un esprit vengeur perdu dans la folie qui n'apparaissait qu'aux âmes courageuses ou inconscientes qui s'aventuraient trop loin. Depuis, chaque nuit d'automne, on dit que l'on peut entendre des rires dans la forêt, flottant dans le vent, porteurs de promesses effrayantes et de terreur éternelle. Et Antoine, il ne se remit jamais. Dans un coin isolé de l'hôpital psychiatrique où il fut interné, on dit qu'il passe ses nuits à rire doucement, la lueur de la folie dans ses yeux, prisonnier pour toujours de ce dernier regard d'horreur où il a vu le clown lui sourire.